Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off, paki-off po o ilaag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantaniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibikan orasyo emperata. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan hinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. An sa tuyang mga intensyones sa kunya na aldaw iyang mga minasunod. Thanksgiving for the wedding anniversary offered by Josen and Edgar Ibarreta. Thanksgiving offered by Malacca family. Thanksgiving offered by architect Neil Nunez and family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. Thanksgiving offered by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For the wedding anniversary of Joselito and Cynthia, offered by Chatney. Thanksgiving offered by Carlos Sumido Madre. Special intention for good spiritual, physical health and safety of family, offered by Rosie Asopardo Cantara and family. In honor of Saint Jude, offered by Acosta family. In honor of Saint Jude, offered by an anonymous. Special intention offered by Domingo Peñaflor. For healing of Sally Manzanades, offered by Mass Collectors Ministry. Para sa kapayngaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan by Rosie Asopardo Cantara and family. Angela, offered by FNS Velasco. Justin Raymond, offered by Sanyosa family. Lita, Victorioso, and Arceli, offered by Malacca family. Cepriana, offered by Feli and Henry Agripa and family. Romelin, offered by Shaira and family. Teotimo, offered by Civiliano family. Nelia and Miguel, offered by Soreda family. Edgar by Bansale family. Benjamin and para sa gabos na kalag, offered by Briones family.
Ngunyan iyo ang ikatulong aldaw kan misa aginaldo. An sa tuyang tema, an partisipasyon kan lambang Kristiyano sa buhay asin misyon kan simbahan. Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos asin awiton niyato an awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Pakigreet daw po muna kan sa tuyang mga kataid na good morning. Sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon sa ikatulong aldaw kan sa tuyang misa di Galyo, sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Sa spirito. ikatulong aldaw kan sa tuyang misa di Galyo, namumutan ko mga tugangan sa tuya pong tema dahil ang taon 2024 pinagdeklarakan simbahan na Year of Participation. Ang tema pong itinatao sa tuya ay ang partisipasyon kan lambang Kristiyano sa buhay asin misyon kan simbahan. Hagadon niya to ang grasya sa tuyang kagurangnan sa pagdulot kaining Santa Misa na lugod pa man maitauman niya to ang sa tuyang partisipasyon, kooperasyon sa plano nin mahal na Diyos, tanganing ini mautob sa satuyang buhay. Ngunyan, medbidon na po ang sa tuyang mga pagkukulang. Ihaga din tawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa muot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Palayan mo, iyong amihan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan na mimibi kami, papagkaliguan na kaming nagagabatan kan sakal ning kasalan, nagikan sa daan na kauripnan, makaligtas huli kan winalat na bagong pagkamundag kan buktong mong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Aliturhiya kad tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsasabi ang kagurangnan, maabot ang panahon na pipilion ko ang sarong matanos na kapag-arakian ni David, tanganing maging hade. May kadunungan niyang paghahadean ang bilog na daga, dangan gigibuhon niya ang tama asing matanos. Magiging ligtas ang Huda sa panahon sa iyang paghahade, asinan Israel ngaran na ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Maabot ang panahon, ang sabi nin kagurangnan, na ang mga tao daina manunumpa, hulis ako bilang ang buhay na Diyos na nagluwas kan banwaan ng Israel, hali sa daga ng Ehipto. Imbes kaiyan, manunumpa sinda, hulis ako bilang ang Diyos na buhay na nagluwas kan banwaan ng Israel, hali sa daga sa amihan, asin hali sa gabos na nasyon na winarakan ko sa inda. Dangan mag-eerok sinda sa sadirin nindang daga. Kataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katunosan, ang kapanoan ng katuninongan, sagkod paman. Sa iyang panahon mamumurak an katanosan, an kapanoan nin katuninongan sagod paman. O Diyos, itao mo sa hade ang sa imong hustisya. Itao mo sa iya ang sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan ang sa imong banwaan.
asin sa hustisya an sa imong mga dukha. Sa iyang panahon mamumurak an katanosan, an kapanoan katuninongan sagkod paman. Huli ta iliniligtas niya ang dukha na nag-agrangay sa iya. Ang nangangaipo asin ang mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya asin ang dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Sa iyang panahon mamumurak an katanosan, an kapanoan katuninongan sagkod paman. Pag umawo ng kagurangnan ang Diyos ng Israel, siya sana ang nagigibo nin makangangalas na mga bagay. Umawon sa good lamang ang sa iyang mamurawayo ng aran, ang bilog na daga mapanulugod kan sa iyang kamurawayan. Sa iyang panahon mamumurak an katanosan, an kapanoan katuninongan sagkod paman. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kaini an pagkamundag ni Yesu Kristo. Si Maria na sa iyang ina ikinasal kay Jose. Alagad bago sinda kasalon, nangidam na si Maria an sa iyang ipinapangidam gikan sa Espiritu Santo. Si Jose sarong matanos na lalaki, asin habo niyang masupgan si Maria, kaya nag-isip siyang suwayon or suwayan ini sa hilong. Mantang iniisip ini ni Jose, nagpaiding sa iya sa pangaturugan ng sarong anghel nin kagurangnan na nagsabi, Jose, akin ni David, di ka mag-alang-alang na kuon si Maria, ulitaan ipinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin lalaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Ulita ililigtas niyan sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na init ang aning mautoban, sinabi nin kagurangnan sa paagikan propeta, mangingidam, ang sarong virhen, asin mangangaki nin lalaki na apo doon, Emmanuel, na anbuot sabihon, ang Diyos nasa sato. Pagmata ni Jose, sinunod niya ang pagbuot ka ng heling kagurangnan, pinakasalan niya si Maria, alagad, dai nagdurog si Jose kay Maria, sagkod na ikapangaki kaini, ang sarong aking lalaki nang inaranan niyang Jesus. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning! Pakigreet daw po muna kan sa tuyang mga katain na good morning. Sisay na po digdian nakakumpleto na kan tulog aldaw na misa di Gallo. Wow! Congratulations. Nakulo nagplano ka sa bagong masimbangon yan, pero 4 o'clock in the morning, grabe suduros, makusugon suran, kaya siguro nagkadiris ganar. Daingon yan nakadigdi sa sa simbahan. So congratulations sa inyo despite the heavy rains, strong winds. So talagang desidido ka mong magsimba tanganing ining ikatulong aldaw kan sa tuyang misa di Gallo, sa tuya pong mautob. Narumduman ko peto sa istorya nin sarong lalaki na arog man kay ning okasyon, pigpupukaw kanina niya, Noy, oy, pasiring na ngaya sa simbahan, kami sa di Gallo ngunyan, amay na maray su misa, sabi kan, aki, na lalaki, tihugakan ngaya ko mama, garing ngaya habo ko magpasiring sa simbahan. Sabi kanina, baka ngayon ay nakalingaw ka,
ika ngayang mamisang unyan, ika ba ngayang kura paro ko dyan. Minsan, sa buhay niya to, madalion kitang madisganar sa mga nangyayari sa tuyang buhay. Kaya, saro pa daw, parakpakan niya to ining anlambang saro sa tuya na yaon digdi. Tulok bagayan, gusto ko pong mahiling ta sa tuyang ebanghelyo. Sosog sa istorya kan ebanghelyo. Enot, nagpapatutuo sa na po ining istorya kan ebanghelyo that indeed Christ was fully human and fully divine. Nga ta sinabi kong tunay siyang tao, asin tunay na Diyos, ta siya, sa paagi kay ning ebanghelyo, sinasabi na may ginikanan. Hali siya sa sarong ina, asin ama, si Maria, asin si Jose. Namundag siya, siring kan lambang saro sa tuya, sa konteksto nin sarong familia. Except, of course, arog siya sa gabos na bagay sa satuya, except sin. Wera sana kan kasalan. Nasabi ba gadigdi, siring kaini ang pagkamundag ni Yesu Kristo. Arog kaini ang nangyari. Si Jose, betrothed, or Maria, betrothed kay Maria, engaged to be married, bako pa sinda kasal, alagad, nagbareta, bago sinda kasalon, nagbareta na ang anghel na si Maria nangingidam na asin mga ngaki nin lalaki. Namundag siya sa konteksto nin sarong familia. That's why we profess sa tuyang pagtubod na sa tuyang kagurangnan is truly human and truly divine. May sarong aki kay tuhali sa eskwelahan. Suleksyon kan maestra about creation and evolution. Dahil gayo na intindihan kan aki, kaya pag-abot sa haro, naghapot sa iyang ama. Sabi niya kay papa niya, ano ngayang ibig sabihon papa kan evolution? Sabi ka nama, sosog sa theory of evolution, nakitahali nga kita sa ukay. Nag-evolve kita. Aram ni do ang ukay, lingang kataid mo. Hali nga kita sa ukay. Asin nagi kitang tawo. Arog na kayo ng sa tuyang itsura. Pero dahil nakumbinsir so aking maray, nagduman kay mama niya. Sabi niya kay mama niya, Mama, sain talaga po ngaya kita hali. Nagpaliwanag man so ina, sabi kan ina, ara mo ngaya noy. Kita ngaya linalang ni Diyos. Sosog sa iyang imahen. Takita ngaya kriniar kan mahal na Diyos. Nata ngaya mama, sabi ni Papa, hali na ngaya po kita sa ukay. Ay sabi kan ina, iyong ngaya inoy, sa father side mo. Tigpukaw ko lang kamo. But ang point ko is, kita po, arog sa satuyang kagurangnan, may kinikanan man. Asin, an kagurangnan, siring sa sato, igwaman nin familia na hinalian. Nabuhay siya sa konteksto nin sarong familia. Ikadua na punto na gusto ko pong mahiling digdi, itong pagtao ni Maria asin Jose kan sa indang opo sa kagurangnan. Digdi siguro malaog po sa tema kan sa tuyang ikatulong aldaw. So partisipasyon asin kooperasyon kan lambang Kristiyano sa buhay asin misyon kan simbahan. Iyan precisamente ang nangyari sa buhay ni Maria asin Jose. Imagine kung si Maria nagsayuma sa ibinareta sa iya kananghel, dahil niya itinaoan sa iyang opo. Dahil si Maria nagsabi na, uyan surugoon kan kagurangnan mangyari sa ko. Sosog sa imong itinaram. Kung si Jose, sosog digdi sa istorya kan ebanghelyo, ipinadagos niya sa iyang kaisipan na magdulag, suwayan si Maria sa hilong. Dahil siguro kita ma-celebrar kan Christmas. Perhaps yes, but siguro namundagan sa tuyang kagurangnan sa ibang magurang, di ba? Kung daisin na nagpartisipar
as in nagkooperar sa plano ng Diyos. That was a crucial yes for Mary and Joseph. And dahil kan sa indang opo, nangyari ang kabutan kan mahal na Diyos. Inutob ninda ang kabutan nin mahal na Diyos. Sa buhay baga po, kadakol na nangyayari sa buhay, naarog man sa buhay ni Maria asin Jose, may mga plano kita na day nangyayari. Taang nangyayari, suplano asin kagustuhan nin mahal na Diyos. Ini ang plano ta, pero iba man ang nangyayari sa satuyang buhay. Plano mo, one take ka sana sa board exam, nakatulo ka pa bago ka nakapasar. Diba? Plano mo, nasa edad na ini, maagum ka na, 50 ka na ngunyan, dahil ka pang agum. Lord, bakit naman? Kainot da, sige pangadji, Lord, give me the best man. Dahil na uto, pag 30 anyos, just give me a good man. Dahil man giraray. Sabi niya na sa pangadji niya, Lord, any man, maski sisay na sana. Basta maagum na ako. Hanggang dahil man giraray. Kaya so pangadji niya na, bako ng best man, good man, or any man, sabi niya na sa kagurang na, Lord, bakit naman? Minsan baga-arog kayan. Kaya nga ni, paborito hunta po itong kasabihan na, when God closes a door, somewhere He opens a window. Do not focus yourself duman sa closed door. Look always sa buhay mo sa open window. Igwa ang kagurangnan na plano sa satuyang buhay. Asin iyan ang nangyari mismo kay Jose asin Maria. Dipisil man akoon para sa inda, suplano kan mahal na Diyos, but they obeyed God. They said yes to God. Nagtiwala sinda sa mahal na Diyos. Kaya nangyari sa indang buhay ang plano kan kagurangnan. Third thing, asin ultimong punto, tagari nagruyong ka na kamo, na gusto ko pong mahiling tadi ang kahalagahan kan pangaran. Did you ever wonder why the angel has to tell Mary and Joseph kung ano dapat ang yangaran sa aki? God could have given them the freedom na magigi ka mong ama asin nina, bahala ka mo magpili kan ngaran kan sa indong aki. No. That did not happen here. Anong sabi ka ng hell? Mangingidam ka asin mangangaking ng lalaki nga ngaranan na Jesus, nga ngaranan nindong Emmanuel na anbol sabihon, Diyos uya sato. What's really in a name? Base sa Ebanghelyo, I would say a love. Importanteng marhay ang ngaran nin sarong tawo. Ta sa pangaran niya, yaon dyanan sa iyang identity. Yaon man dyan kasabay kayanan sa iyang misyon sa buhay. Maski baga ang second commandment would maintain the dignity, the importance, and the holiness of God's name. Anong nasasabi sa ikaduwang tugon? Tapos, tururog na. Thou shall not put the name of God in vain. Dai mo pagbasang-basangon ang ngaran ng Diyos. Maski bagay ka, during roll calls, pag nami-mispronounce or misspelled ang sa imong ngaran, medyo offensive, di ba? O, ngunyan, Christmas gift giving, tigapod sungaran mo, sala so pagka-pronounce. Pero iba ang feeling mo. O, ako nga ni, pag na-assign ako sa sarong parokya, I would always give warning or caution sa mga commentator. Kaya baga, narisan nindo digdi sa parish, dahil na tigi-introduce ang padi na mamisa. Hulaan nyo, perming araw kita kayan. Sa ibang mga parokya, tigi-introduce ang padi. Let us welcome our mass presider, Reverend Father so and so. Digdi, did you notice na wara kayan digdi? Natatakot ako. Taan ngaran ko po, Neil. Ang ikaduwa kong ngaran, Jose. Igwa kay itong commentator, marikaso na maray pronounce yung ngaran ko. Baluan indong makaskason po ang ngaran kong Neil Jose.
ano ang madadangog nindo? Dahil ko nataramonta naka-live kita. Kaya itong nadistino po ako sa Huruan, mga more than 6 years ako duman. Naging familiar na maray ako sa mga padi, ay sa mga aki. Ang hobby ko kay ito, magpuro-bisikleta. Tamagayunan baga po ang terrain duman sa Huruan. Tamidbido na ako kan mga aki. Pag nag-aagi po ako, ang apelido ko po Aranas. Minsan nadadangog ko sa mga aki, tiga-apod ako pag nag-aagi akong nakabike. Father Arangas! Di ba minsan, importante sa tuyang pangaran. Ang pangaran na iyan kasi would remind us of our identity and mission. Gone are the days na ang ngaran ki Santo o Santa, iyo pong pigpapangaran sa aki, di ba? Taka ito, ang mga kalendaryo, dyan sa baba kayan, kung anong date ka namundag, ang mga kalendaryo may pangaran ki Santo o Santa dyan. Halimbawa, pag namundag kang March 19, para mo na ang ngaran mo. Ngangaranan kang Jose. Kasi, Feast of Saint Joseph. Ako kaya may Jose because I was born sa month kang March. So lola ko, narumduman ko, namundag siya March 3, ang nakalaag sa kalendaryo, ang ngaran Saint Kunigunda. Kaya ang ngaran ko kan lola ko, Kunigunda. Tigapon mi siyang Lola Gunding. Ika, anong pangaran mo? Ngunyan dahi na. Kaya ito may pangaran na Procopio. Santo-santa yan. Procopia, Felicidad. Ano pa? Mga ngaran ki Santo o Santa. Tekla. Mind you, si Tekla was a loyal follower of Saint Paul. Ngunyan kaya ang mga ngaran po iba na pag nagbubunyag nga po ako, di ko na nagkakairintindihan. May mga ngaran na may candy, honey, chocolate, sweet. At kung makakasuggest na po ako, human sanaya ko, tingaranan nindong mahamisan sa indong mga aki. Tanganing medyo Filipino, nationalistic ang dating, bako ng candy, honey, sweet. Ngaranan lugod nindong ang aki nindong balikod sa. Mahamis man baga po yan. Arnibal. Diba? Uminabot kayo to sa point na sungaran kan ama, tapos inatig ko combine. Diba? May mga aki ka mong arog kan ginibon nindo. Halimbawa, ngaran na Reynalyn, ang ngaran kayan kan ama Reynaldo, ang ngaran kang ina Linda. Obviously, kung inaranan nindo so aki na Jo Marie, ang ama kayan si Jose. Ang ina kayan, ang ngaran Maria. Kaya ngaran kan aki Jo Marie. May nginaranan na Lizardo. Sisa ang Lizardo po digdi. Ang ina Lisa, ang ama Edgardo. Di ba? Sige, imagine ko lang po paano ko nangaran kanina Konsolasyon. Ang ngaran ka nama Domingo. O anong magiging ngaran kan aki kung i-combine? Anong ngaran? Konsolasyon, Domingo. Ang ngaran kan aki. May nahiling akong reel sa Facebook. May saro da kay ito pong bunyag na dai nadagos. Aram lindo ko ngata. Nasugtan na anggot supadi, napikon. Kaenot pa sa nang hapot niya sa magurang kan aking bubunyagan. Tigapot niya sumagurang. Ano nga tabi ang ngaran kay ning aki? Sabi kan magurang cellphone. Puro punduhin nga ako nindo dyan. Iyo nga father, taan ngaran ko nga Celia, ini nga ang agum ko, Consyo. So ang ngaran kan aki mi? Cellphone. Susunod naman, hinapot kan padi. Ini, anong ngaran, ingangaran nindo sa aking ini? Sabi naman kang magurang, charger. Taman nga yata charger. Ako nga kaya si Charo, ini nga yung agum ko si Roger. Kaya ang ngaran kan aki mi, charger. Mas napikon supadi kang pangtulo. Aram nido kung anong inaran sa pangtulo, SIM card. Ta simple siya suina, karding su ama, SIM card. Sabi kan padi, dai tabi madadagusan burunyagan ngunyan, tadai manin signal. So importante pong maray, mga tugangan pangaran.
pangaran nin sarong tawo. Because name would tell us our identity and mission. And kaya nga ni, digdi sa tuyang ebanghelyo, itinao kan anghel ki Maria asin Jose an ingangaran sa akin. Emmanuel, Diyos uya sa to. Siya ang magiging presensya ni Diyos sa lambang saro sa tuya. Sarong rason para sa kinaban na magugma, sarong rason na magtataon in dagulang paglaom sa kinaban, taan sa iyang pagkamundag matao po sa lambang saro sa tuya nin kaligtasan. We will all receive cash. Bako bonus or 13th month pay. Cash means Christ, assurance of salvation and holiness. Regalo nin mahal na Diyos sa sato na dapat niyatong ipagpasalamat. Kaya bago ko po tapuson ining sa kuyang humiliya, gusto kong kaputon mo ngunyanan sa imong kataed. What's your name? And tell them that's your identity and that's your mission. Anong pangaran mo? Ang pangaran mo? Ngaran ki Santo o Santa? Pero an sa imong buhay, si Blagman sa imong pangaran? Kaya minsan I would discourage people from naming their children Jesus. Takong nagdadakula minsan pag nasusugtan na dadagitan magurang tigmumuda si Jesus. Diba? Tingaranan ki Santo, Santa. O, anong mga ngaran na igwangon yan? Mercy, Gracia, Santino, pero duro demonyito. Diba? Your name, just like the name of Christ, reminds you of your identity and mission. And dahil tayan ang sa imong misyon, sosog sa satuyang tema, sinasabi po sa tuya na kita bilang Kristiyano, we should participate. Just like Mama Mary and Joseph, we should cooperate sa plano nin mahal na Diyos kay puhantang gibuhon ang satuyang misyon. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita. Mga tugang, tinawan kita ni Diyos na makakamhanin kapangyarihan bilang mga aki niya. Tipunon niya to an sa tong mga kahagadan sa iya. An sa tong sabihon, kagurangnan, hinanyuga, an sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magdanay sa pagbalangibog kan sa imong kadunongan, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na may katungdan sa gobyerno, makanood maghanap kang kadunongan nin Diyos, bako ang kadunongan nin kinaaban, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang gabos na nagtitios, magdanay sa pagtubod asin paglaom sa mga bagay na espiritual, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing kita gabos na uya digdi, makalakaw sa dalanin kaligtasan, mamibi kita sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, arami na namumutan mo kami, hinanyugaan sa muyang pamibi na ipinapasabong sa mo kan sa imong Espiritu, sa kaumawanin sa imong ngaran, asin para sa samuyang kaligtasan. Ininahagad be, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Ubi ka mo mga tugang, tanganian sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnanan sakripisyong idinudulot sa imo, magpakanigo sa mo, sa ngaran mo, tanganing sagkod paman makisumaro kami sa imo, nahuli kan sa iyang pagkagadan, nagpaumay kan sa mong pagkamagagadanon, siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Itaas san mga puso. initaas minas. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, kuni ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang virhen, sa day masabing pagkamot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin naguugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaiba, kan mga anggeles, asin arkangeles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mong magatubang,
asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kanhawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, maggani kong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdato kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan,
itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa spirito. tuya po niya nahira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang wiyan, kordero kan Diyos, wiya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang haro, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, akoon milugod an sa imong pagkahirak sa taho kan sa imong templo, asin maandamin in angay na kagalangan an maabot na solemnidad kan sa mong pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa indo kabos na nagpartisipar sa satuyang misang wanyan, sa mga naglingkod sa satuyang misa, sa choir, sa lector, commentator, mass collectors, asin satuyang mga sakristan, asin sponsors kan satuyang pong misa. Salamat po sa indo. Parakpakan niya to ang lambang sa. See you tomorrow, same time, same place. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spirito. inukuan payo asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos sa tabang, asin mga pamibi kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa roal daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman ng mga peligro asin pag-alaman, iwara sa indo an kusog, maray na salud, asin linaw nin isip tanganing danay kamong makapaglingkod asin makapag-omaw sa iya. Inainahagad mi, huliman sa nakikristo na sa mong kagurangnan, Amen. asin bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you.